Czas na kolejną walkę, moi drodzy, tym razem w formule boksu na małe rękawice i z uwagi na to, że zmieniamy formułę, z nami ekspert właśnie od pięściarstwa, gość specjalny dzisiejszej gali, Artur Bieńkowski. Cześć Artur. Siemanko, pozdrawiam wszystkich orłów białych, au! W tych niskich wagach, takich jak ta w boksie, Ile one ważą? zawodnicy walczą w 8-uncjowych rękawicach, a te do MMA mają 4 uncje. Ja pierniczę, To jest w zasadzie jak goła ręka, one bardziej chronią rękę, a nie tak, głowę. tak, 100%. Walka, tak jak w boksie olimpijskim, 3 rundy po 3 minuty. Tutaj, mordeczko, co ja widzę, że mamy kolejnie 2 konkretnych kotów, naszych orzełków, spoko, Za Patrykiem Niklem duże grono kibiców. aha. Ja osobiście nie znam ani jednego drugiego, ja im obydwu kibicuję tak samo, tak jak zawsze, jak Polak z... Wow! Mocny. Ale widziałeś ten sierp, ten mocny sierp? Tam miał jakiś efekt, nie? Tak, tak, ale widać tutaj trochę takie naleciałości z MMA u Daniela Wojańczyka. Często zdarza mu się klinczować. Widziałem to, tak. Tak, i nie wiedział, co z tym zrobić. On mógł iść tutaj w tej walce do parteru, czy nie? Zbytnio Nie, nie, to jest tylko boks. Czyli na stójkę. Patrz. Ale lecą, widzisz, te ciosy od jednego i drugiego orzełka, widzę, że one są takie, wiesz, Cepowate, małe. cepowate. Mało jest czystych takich, wiesz, te czyste są najniebezpieczniejsze. Nie, tam było ten. Mi się wydaje, że to nie było nawet po ciosy, tak mi się wydaje. Tam był zamach, ogromny zamach prawą ręką i on jakoś nie trafił nic i padł. Tak to mi się wydawało. Pierwsze liczenie w tej rundzie, nie oszczędzają się tutaj zawodnicy. Troszeczkę. Nie, czekaj, dalej się wyczuwają. Czekaj. Tak jest, Nie, to było prawidłowe. Można zauważyć to, o czym wspominałeś. Małe doświadczenie bokserskie, dużo tych ciosów takich zamachowych, mało takich ładnych, czysto. Takich czystych, nie? Tak jak, bo wiesz, prawdziwy gladiator to czy nogą, czy ręką ma takie czyste ciosy, czyste kopy. One wchodzą jak nóż w masło. Rozumiesz? Te są bardziej takie, wiesz, zaokrąglone, cepowate i widzę, że jeden i drugi się trochę zmęczył, co? A to jest dalej pierwsza runda, to jest dalej początek pierwszej rundy. Wow, tam ładna kontra wyszła. Nie wiem, kto jest kim, mi się już ale ja tutaj widzę żółte spodenki i niebieskie spodenki, nie? Opa. I Cały czas kontrolę oktagonu ma Patryk Nikiel, to on wywiera presję. to jest Patryk, tak? Kontry, stara się walczyć na No dobra, ale widzisz, Patryk Nikiel tak, on lekko presuje, dociska, nie? Orzełka w żółtych spodenkach, ale dostał gonga. Teraz wchodząc, nie? Wchodząc do niego, ten się cofa do tyłu lub w boki, znowu dostał, widziałeś W tej to? presji trzeba być troszeczkę rozważniejszym i ją wywierać, ale nie tak wpadać, bo tam na te kontry bardzo się Patryk Nikiel naraża. Głośny doping z trybun, emocje w klatce. Ale ja już widzę po jego zachowaniu, wiesz, że on już widzi koniec tej walki. On już widzi koniec tej walki, wiesz? On już widzi koniec, tylko on jeszcze nie wie kiedy, w którym momencie wejść, żeby to skończyć. On to widzi, to nie znaczy, że mu się uda. Nie wiadomo co. Czekaj. Ale widzisz, walka nie zmienia tempa. Od samego początku tej rundy orzełek w niebieskich spodenkach. No, jeżeli mielibyśmy być jeżeli jesteśmy sędziami teraz, nie? Jesteś sędzią. Komu dajesz tą rundę na punkty? Kurczę, cieszę się, że nie jestem sędzią, bo dość ciężko byłoby mi to rozsądzić. Teraz pytanie, co w boksie, i tutaj ty możesz sobie powiedzieć, co jest, że tak powiem, ważniejszym kryterium. Czy celne ciosy, czy właśnie ta presja, agresja i chęć nawiązania walki? Bo presja i agresja, większą presją wykazał się Patryk Nikiel, ale wydaje mi się, że więcej celnych ciosów jednak miał Daniel Wojańczyk. Dlatego to jest 100%. Dlatego jako sędzia bardzo ciężko stwierdzić, kto tą rundę powinien wygrać. Komu dać na punkty, nie? Jednemu musisz dać 10 punktów, drugiemu 9. Chociaż zapomnieliśmy o tym, że było jedno liczenie. Dobra, ale było niesłuszne, według mnie. Patrz na to. On się przewrócił, poszedł na matę, dlatego nie otrzymał nic na brodę, Tak, tylko tak, się może zamachnął. było niesłuszne, ale było, więc chyba wtedy z automatu runda 10-8 przychodzi na kontrę właśnie Patryka. No to dałbym 10-9. Powiedzmy, że ta runda powinna być 10-10, powiedzmy tak, bo była wyrównana, musisz powiedzieć. Tak, zdecydowanie. Nie?
Także przez to, że tam się pośliznął, a sędzia to zaliczył jako liczenie, to damy. Wracamy do klatki, startujemy z drugą rundą. Ładnie teraz pierwsza próba ze strony Patryka, trochę pomieszania płaszczyzn. Uderzył lewy na górę, prawy na dół i chciał skończyć lewym sierpem. Troszeczkę w drugiej odsłonie uspokoiła się nam ta walka, ale nie zmienia się jedno, że to Patryk Nikiel wywiera presję. Nie! Nie mów tak, bo to jest błędne. Rozumiesz? Jeden i drugi, coś tam wynikło. Nie, widziałeś to było po ciosie, czy tylko ten? Nie, troszkę się zagrał. Spoko. Nie, walka jest wyrównana. Jeden i drugi wywiera presję. Zobacz na Daniela. Daniel daje znać wszystkim, tak samo i nam, widzą, że on chce walczyć tą walkę, on jest gotów, ale Ładnie teraz ruszając się do tyłu i w boki. Tak, I on zaprasza Patryka, przeciwnika, mówi, chodź, zbliż się do mnie. W jakiś dziwny sposób, ja tutaj widzę, że Patryk zbytnio stracił ochotę. Tak, na wywieranie tej na presji. pójście do przodu. No. Co nie? Co w pierwszej rundzie. Kilka razy naciął się na kontrę i trochę Co nie? Było tak. skarcił go Daniel parę razy. Także nie wiem, czy do tego momentu nie dałbym tej rundy. Jeżeli ta runda by się zatrzymała teraz, jestem sędzią, nie wiem, czy bym 10-9 nie dał dla Daniela. Dużym błędem ze strony Patryka wydaje mi się, że to, że on chce skracać dystans, ale robi to bez ciosów. Ręce trzyma przy brodzie i stara się przybliżyć do Daniela, a to nigdy nie jest bezkarne. Jakimś podwójnym lewym mógłby trochę zapracować, gdzieś tam spróbować ukuć Daniela i kolejny raz próba skrócenia dystansu i kolejny raz nadział się na taki prawy cep, prawy... Oni się dalej wyczuwają. Oni już zaznaczyli swoje terytorium tutaj, swoje pole popisu. Daniel dał mu znać, że ja się będę cofał i nie tylko cofał, ale będę cały czas mobilny. Bo ja będę w ruchu. O, teraz I jest dosyć skuteczny z tym, co przybrał. Patryk, tak? Patrz, próbuje go odciąć, próbuje go złapać. Tutaj teraz, znowu kolejny raz mu się nie udało. To nic czystego tam nie. ale bardzo niebezpieczne są te kontry Daniela. On schodzi nisko głową. Nie jest to kickboxing, gdzieś tam nie ma ryzyka tego, że dostanie kolano, ewentualnie na jakiegoś haka mógłby się nadziać, ale tą niską przy tych prawych schodzi bardzo nisko. I znowu Patryk próbuje wywierać presję, ale bez ciosów biegnie do przodu. Mordeczko, ja ci powiem jedno, co ja tutaj widzę. Ja widzę u jednego i drugiego brak takiego, Rachowania. ale takiego na szczycie, takim wyższym, wiesz? Takiego zakończenia, nie? Bo ta wymiana jest dosyć dobra z jednego i z drugiej strony, ale jeden i drugi nie ma pojęcia jak skarcić przeciwnika tym ostatnim ciosem. Dokładnie tak, bo jedną rzeczą jest przeciwnika nadpocząć, a zupełnie inną parą kolosy jest go ze spokojem, chirurgiczną precyzją wykończyć. Mówiłeś moje olimpijskie słowa, chirurgiczną precyzją, dokładnie. Wielkie umysły myślą tak samo. Tak, ale ci mówię, Daniel sobie lepiej radził w tej rundzie niż w ostatniej. Dlatego Też mam takie wrażenie, bo tu teraz Daniel pokazał, że w tym cofaniu się nie ma przypadku. On nie ucieka od walki, Nie. tylko tak jak ty wspomniałeś, on wciąga na kontrę i to jest celowe działanie. Dokładnie. I w tej rundzie dość często na te przynęty dawał się Patryk Nikiel. Widziałeś znowu jaki czysty cios w tej powtórce, tak jest. Pa, bum, kolejny, Spoczko. Jesteśmy. Do wszystkich widzów, wolna Polska mi się śniła. Au, orzełki. A już teraz trzecia, ostatnia odsłona tego starcia. To jest ostatnia runda, tak? Tak jest. Spoczko. Teraz ja mówię tak, ten kto wygra tą rundę, ja mówię teraz jako sędzia, ten który wygra tą rundę, wygrał całą walkę. Tak, bo wydaje się, że jest 1-1 w rundach rzeczywiście, No, tak może być. Teraz ja daję to remis, nic. Jako sędzia, ja teraz patrzę jako sędzia. Remis. Coś, na co warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o tą pracę na nogach Daniela, to jest to, że on nie cofa się do tyłu w linii prostej, tylko cały czas schodzi po okręgu zatacza. i nie daje się dzięki temu zamknąć na tej siatce. Dokładnie.
jeżeli walka byłaby w ringu, trochę ułatwione zadanie miałby Patryk przy tym zamykaniu, no bo tam jednak te 90-stopniowe kąty trochę ułatwiają to zamykanie w narożniku. Bro, a widziałeś tam, Daniel wszedł dosyć ten konkretnie. Zauważ, że on lubi tylko punktować, zadawać ciosy. Ale teraz Na serio? Nie widziałem tego. Ja pierniczę, ale pięknie. wielkie brawa dla Patryka Nikla. To był kliniczny cios. Ale zobacz, Daniel sobie radził dosyć dobrze do tego momentu całej walki. Tak, no to pokazuje, jaki boks jest niewdzięcznym sportem. Jedna pomyłka i Czy boks, czy jakakolwiek szkoła walki. Te walki takie. Jeden dobry cios, taki kliniczny, prosto na szczenę, napięta Achillesa i nie ma przeciwnika, nie ma walki. czekamy na powtórkę. Ja chcę zobaczyć ten cios. To musiało być na brodę albo blisko. Tutaj. A widziałeś? Prosto na brodę. Widziałeś? Idealnie, Taki prawy prawy taki sierp, taki prawy cep od spodu. Patrz. Patrz, tu w zwolnionym tempie i prawy. Widziałeś taki cep? Tak. Tak. Spoko. Idealnie Siad. stroił pięść z brodą. Szansa tego ciosu, żeby siadła na punkt, na szczenę przeciwnika i o ile przeciwnik ma większe doświadczenie w boksie, minimalna szansa, ale tutaj obydwoje... Ja zostawiam z wami Artur i uciekam do klatki przeprowadzić wywiad ze zwycięzcą. Ciekaw jestem, co ma nam do powiedzenia. Au. Panie i panowie, zwycięzcą walki w trzeciej rundzie przez knockout Patryk Nikel! Tell me where the freaks at.